nrao joto no sirimchu phi ja ou. Akhe tini nrao joto no sirimchumo ni kautma khe bo se, tini nokha sa 20 April tal bosi sasi ni bosi 24ma wo sing khe bo broi bsa sapa wo nrao nuh ye tongmo broi bsa bini mmung khe Dehenrani Reang hing yagphi ou, akhe bini mpha ni mmung khe Milonjoi Reang hing yagphi ou. Akhe brao tongmo para khe bare Raifulmara Waklau para ni sei. Akhe bo broi bsa nrao nuh ye tongmo bini bosi khe ba le bosi 16 ja sei. Akhe bung tini phungwai ni 8 sning kchar gerdo wo sing khe bung nouh wo thanng ni hing ye Gatmura Guru Bosti hingnaima nching yo nouh wo baihkhouh ye phaimo se. Himba taoh krungri ye bung nouh wo souhphai ya kho ong ye tong ou. Are ong mi, bo broi bsa ni mma-mpha le uana chinta khe ye, mai toi chá hah ya khe ye, tini bung sbo ni loge ba thanng ha, bro ba thanng ha, cheihsa bu la ni bu mai si ya khe ye ong ye, naisao ye, mkoih lausao ye, bodei khe tongpai ou. Are ong baoh ye takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao, tini bo Bru News YouTube channel wo naisao ye tongnai rao, nrao joto no sirimchu jamo khe bo sei. Bo broi bsa no je thing zaga wo nuhphi nang pho, tini nrao no request khe ou, nrao no kabau ja ou, bo tola ni contact number wo nrao call ye bo broi bsa bro tong bro chá, abo no kthang tongmo phongthou, kthoimo phongthou, je ja phongthou, kaham pho hamya pho, nrao no siri ya naima ba panda wo nrao no kabau ja ou, takhu rao, mkhu rao, mma rao, mpha rao. Tini yo nrao ni nangkhruhmo mai ya ha sing khe, bini mma-mpha le tini yo cheihsa pho lamai ya, rtuhkhouh pho no lamai ya. Are ong mi, tini bro thanng ha, bro chá ha bu si si ya, sbo ni loge thanng ha bu si ya ong ye tong ba panda wo, nrao ni uaingsouhmo ma nang ye tong ou hing ye nrao no siri phi jam sei. Are ong mi bo tola wo contact number ri ye tong ou, boro wo call lanai ta paulai di. Je bo broi bsa no je thing zaga wo phongthou, bung tongmo chámo nuh ha sing khe, uaingsouh ye bini mma-mpha no call ye siri ya naima ba panda wo, para brouh no khupo ri ma naima ba panda wo, bo tola ni contact number ri ye tong ou, boro wo nrao phone ye siri ya nai hing ye nrao joto no kabau phi jam sei. Khakchang ha nrao joto nai ye tongnai rao no.